Ngicokera rugono rwa ukabere, antu ba akuru kuma ntere cia Kipkona, Igembe Central, ni bakuthaitha thirikari kwija na mpwi na kuba utethio bwa biakuria na into bingi biria biumbikia kubatethia gukara uturo buri na gitio. Bariuga kinya kwethirwa ni batiandikithitie na makundi, guti kinya umwe wao arara onete mbeca cia ukuru kana kinya muthemba jungi jwa utethio kuma kiri thirikari. Ino ni ngurupu ya antu bakuru ba nkuruki ya mianka 71 na ekuru ntigwa, baria bauthurana o kira igita, nontu bakuthi na mbere na gucokaniria tunyua, no indi kiriro kiao ni gutwikikana kinya gwethirwa mbeca iciejanagwa i thirikari cia akuru, gutiri kinya umwe kiri bo agunikaa na mbeca ino bakirigagwa na ata kuthia na mbere. Tucumbukaa mono mono tukibacua akuru ibakurea mbia cia Inua Jamii. Akuru baa betaretwe bonthe ibeyombira turie mheshimiwa no umwe, twone kethaa tukaandikwa, tweeta obisi ya chibu, kwatwika tukarethacia kuo obici, twachumbura chibu. Kwou noka tukugua mbeca, baa bangi ibakuria Inua Jamii, ibakuria mbeca. Turi antu bakuru ba miaka 70 na witia, guti ngui tuciumbaira, kenda bomba utwaa misaada inya ya biakuria, na utethio bwa njira yonthe anche no tukwigua na kungi no bautethania. Mbia cia Uwezo Fund tutionaa na, kana single mothers turi ndene ya gikundi kii tukaraa nthi amwe twi au, tutitethagua utethio no buratwigua bangi baitethua i thirikari, iyaka twaulanire. Twina gikundi kia antu bakuri miaka 70 gwitia, na twina ekuru ba ntigwa, na batu twi ngurubu ijiri, kinya kethira itukaraa antu amwe, twinthe ituregistrite ikundi bietu ndene ya thirikari ya Kenya itukumenyekana. Indi kiriro kiao ni kiri atongeria, wamwe na thirikari iraithirie akuru ba ntura ino ya Kipkona, wamwe na ntura cia Kubi, nikenda kinya bo bathi na mbere na gwikirwa mubangoni wa kwejagwa mbeca ino, na mono nkuruki kinya kureterwa misaada nikenda bagunika. Nika tubauria giki uria twabauria atiri, nika baulilwe kwi ngekuru na akuru ba akuru baeagwa inya mbeca, na uticio twona tui, twaigua inya bangi bakwawa misaada, uti musaada twona, nika baulanirwe ibatui. Ni kuromba thirikari itutethie na biria iri nabio, nontu bwa inya yetu. Rui tukura miaka 70 gwitie nana, nende itwa tukuria thirikari atiri, kiraitu ui, watwenda ruuyu na uke, itwaukulukiria bubweya, ari ukeya, indi wethira antu bakuthira ri, iroto, uringwa kura nuu? Kuma ntere cia Kipkona, Igembe Central, Betan Class, Chabari.